Tua, bapa, guna nehken peradatenndu. I bas kam nadingken tugun lau-lau, maka ngarak dage kena pertendinndu, Ketua. Gelah malem kal kari atendu guna natap-natap. I bas kami nehken peradaten si harusna ndai nggalari utang peradaten perjabun. Kalimbubu kami, Munte mergana kam si merdareh kerna diri kami, Tarigan mergana. I bas paksa enda, berkat diri kami, ketua kami, sehken kami nge enda kerna utang peradaten, kerna ketua kami, i bas ia nadingken tugun lau-lau. Maka kalimbubu kami Munte mergana, kurang payo, kurang tengteng ndai akapndu kami nehken peradaten si bagenda rupana. Ula kal tama sangkut pusuhndu. Ajar-ajarindu kami anak berundu gelah gedang piso telapndu si tading i rumah. Gelah alu bage malem kal ate pertendin senina sembuyak kami, Bapa Nando Parang anak Sintua. Bagem kalimbubu kami, kam si erkimbang, si nisuka, Ginting Munte, Rikut ras Tarigan. I bas berkatna senina sembuyak kami, Bapa Nando Parang anak Sintua. Sehken me enda utang peradaten nandangi kalimbubu si mada dareh. Kurang payo, kurang tengteng ndai akapndu kalimbubu kami si nisuka, Munte mergana, Tarigan mergana kerna si erkimbang. Ula kal tama-tama sangkut ukurndu kalimbubu kami. Terjeng-terjeng bage ngencang kinibeluhen kami anak berundu gelah gedang piso telapndu. Bage ka pe man bandu kam kerina kalimbubu kami, ikataken kerna kalimbubu bena kalimbubu tua. La ketadingen kerna si perdemu erkiteken kami kerina anak berundu Tarigan mergana. Ula kal tama sangkut pusuhndu i bas kekurangen kami anak berundu gelah gedang piso telapndu guna nehken peradaten i bas kelawesen senina sembuyak kami Bapa Nando Parang anak Sintua. Bage ka pe man bandu kam, puang si mada dareh kerna diri kami si beru mergana. Kalimbubu kami, puang kami. I bas kelawesen anak beru menterindu si pedalan menda kerna sapu-sapu iluh seh menda tare-tare iluh nandangi kam si bero mergana. Segelah lo bage berkat gia anak beru menterindu si nina sembuyak kami. Cires dage gia kiluhndu. Gelah ula kal pagi mambur-mambur ku taneh. Tapi mambur ku tenten pepagi kerna iluhndu si mambur. Jem kal pagi jadi dareh puang kami si bero mergana. Tuhu erpengaku kami anak beru menterindu. Melala kal tuhu kekurangen kami guna nehken peradaten i bas kelawesen senina sembuyak kami. Bapa nando perang anak sintua. Tapi enda tetap si man ajar-ajarenndu kal kami, kalimbubu kami, puang kami. Gelah alo bage kai si harusna si banci silakoken kami terhulin asa sendah enda. Maka bagem dage kendu kerna bulang-bulang Bapa Tarigan mergana si enggo berkat nadingken kita. Enda endesken kami kerna tare-tare iluh. Bicara ngandung gia kam kari gelah ula mambur ku taneh kerna iluhndu. Tapi mambur ku tenten, je gelah pagi jadi dareh. Bagem kalimbubu kami Munte mergana, alokenndu kerna bulang-bulang anak berundu sembuyak kami. Bapa nando parang anak sintua, aloken sisehken. Sangkutken ia, sangkutken. Sangkutken ia. Sangkutken. Wai. Iya, oke. Enggau? Iya. Mis ka kena ku samping, gelah foto. Enggau? Ya, surut kita. Aminna gia berkat pepagi aku sehken sapu-sapu iluh, sehken tare-tare iluh nandangi puang kalimbubuta si bero mergana. Maka enda dage ketua, natap dage kerna pertuninndu ketua. Sehken kami kerna kata amanahndu ketua. Bereken nando, sangkutken dage kerna bulang-bulang. Bapa tengah-tengah jabu, senina sembuyak kami, Tarigan mergana, parang anak sintua. Maka bagem dage kalimbubu kami, si mana dareh, kam si erkimbang, subuk bena tua la ketadingen si perdemui, bage pe puang kalimbubu kami, kam si bero mergana, Barus mergana, rikut ras temanndu sidalanen kerina, i bas kami nyangkutken kerna peradaten senina sembuyak kami, ketua bapa nando parang anak sintua, melala tuhu kekurangen kami, erpengejap kal kami, saja ngencang, e labo ngkurangi kiniamaten kami, maka bage-bage dage kalimbubu kami, gendang enda labo gendang siasaken, tertinggel kita kari ja ras buku gendang, si persada dage ndekta, si dabuhken karibus gungna, maka man bandu kam si erjabaten kami, atur dage kerna gendangndu. Dabuh. Iamati kami kam kalimbubu kami Munte mergana si mada dareh erkiteken agi kami Bapa Nando Martin Luther Tarigan bebere Munte. Enggo nde sangket ku barandu kerna bulang-bulang anak berundu. Endeskenndu man kami, kami anak berundu si bebere Munte. Enggo buka kami kerna bulang-bulang Bapa Nando, e me beras piher ras belo, mata duit 366.000 kalimbubu. Arih kam ras biak si ndanu. Kebiasaan bas kita jenda ya. Man bandu kam Ginting Munte Gunung Kelawas. Si begin kam, Ginting Munte Gunung Kelawas. Otong ah. Nah, kalimbubu kami man bandu kam, anak beru kami. Mindo tambah lebih sekali. 20.000 nari kerna mata duit. Man bandu kam kalimbubu kami, mami, impalku kerina, baik kam si beru Munte, bage pe ras Ginting Suka, si erkimbang. Enggo tambahina 20.000 nari kalimbubu. Bage pe man bandu kam si Gunung Kelawas enda, Munte mergana. Jadi jumlahna kerina 386.000 kalimbubu. Biasana jenda mindo tambah sigalangna kam. Bage, ya. Nterem kam. Nterem kam. Wai, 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 wai. Enang penaruh bagi ya. Belo cawir, beras piher, sen sekian. Ya, enggo ibuka kami uis ndai, ma. Isina beras piher, belo, ras lik batuna, 256.000. Uga nindu, ma. Jadi, bujur ning kami man kam anak beru kami kerina. Ate kami min, nterem kal kami mamandu reh. Ate kami min, tambahindu sigalangna. Situhuna kal adi masalah duit, kami pe melalang sen kami. Tapi bas paksa gundari sendah enda, kami mindo sigalangna. Ya. Bagenda, nakku. Ha? Sitekan, iya. Kam kempu kami si sekolah denga. Kerina kam si sekolah. Tutus pagi atendu erlajar. Gelah mis pagi tamat sekolahndu, dat ka dahindu, seh sura-surandu kerina. Telu nari kam si sekolah e. Jadi, ate kami, adi enggo pagi kam dewasa, ntah apai ka enggo kam pagi erdahin, reh kam ku rumah kami i Sempang Kuala. Jadi em toto kami man bandu, gelah seh pagi sura-surandu kerina. Bagem ning kami man bandu. Enda erbagi kena ya. Enggo galang, adi kurang pagi reh kena ku rumah opung. Ue. Gelah tambahi kami. Jadi, selanjutnya. Bandu kam sukut Tarigan mergana, i bas kami pe anak kuta Salang Tungir, rikut nge erceda ate i bas kelawesen orang tuanta enda. E maka pesan kami man bandu kam sukut, gelah lampas kam terapul jenda nari ku lebe. Jadi la gedang kami ngerana rikutken situasita, ciberem bujur man banta si pulung, bujur. Ya. Erdandanken karena mama kami Tarigan mergana ngonehken padan ku Dibata Bapa. Jadi bas paksa enda sentabi dingen kami man bandu kam keluarga Tarigan mergana, mungkin la piga-piga kami idahndu anak kuta tetanggandu. I ja si gelgel enda amin suka ras duka tetap kita sada rarasen. Maka ningen kami selaku kami mewakili bas anak kuta Batu Mbelin, mindo mahap kami man bandu. Ambah tolena, ningen kami man bandu kam sukut Tarigan mergana, terlebih mami kami beru Ginting. Adi angka kami, adi ieteh kami, kam kalak si megegeh bas erkiniteken. Jadi, aminna gia mama kami Tarigan mergana enggo ngadep man Dibata, gelahna kami pe anak kuta malem ate kami, kepkepndu kerna agi-agi kami e. Ersada arih kam ras mama kami Tarigan mergana si dua nari. Tetaplah kam erpengendes man Dibata, kerna kata apul-apul si tuhu-tuhu bas Dibata nari. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu kata enda. Bujur, ndai. Ning kami man bandu kam keluarga Tarigan mergana, kami pe tuhu-tuhu merasa kehilangan erdandanken permen kami, Bapa Nando enggo nehken padan ku Dibata. Jadi, ning kami man bandu kam, terkhusus man kam permen kami, Mama Nando beru Ginting, permen, situhuna selama enda enggo tehndu uga kerna pinakit i bas daging kula permen kami, Bapa Nando. Jadi i bas si enda ning kami man bandu, tetap kam megegeh i bas perbeben si mberat si ialokenndu paksa gundari enda. Sebab ieteh kami situasi, ieteh kami uga kerna perbeben si mberat enda seh nerpa ku kam paksa gundari enda. Jadi kami pe kerina anak kuta Gunung Kelawas ertoto man bandu, gelah kam tetap megegeh, tetap kam sabar, janah kerina anak-anak tetap ikepkepndu. Kam mulai gundari, kam jadi bapa, kam jadi nande tengah-tengah jabu paksa gundari enda. Jadi, ning kami man bandu kam permen kami, Bapa Nando. Selamat jalan, turang Tarigan mergana. Bas wari Minggu, kukataken man bandu, "Permen, kam la sehat kuakap e," ningku man bandu. Tapi nindu man bangku, "Sehat aku, Bi. Megegeh aku, Bi." Tapi kenyataanna bagenda, Bapa Nando, jadi enda Tuhan kerina si ngaturkenca. Jadi sekali nari kataken kami, "Selamat jalan, turang, seh kam ku rumah Bapa i Surga." Jadi enda menca banci kataken kami man bandu kam kerina keluarga Tarigan mergana, Tuhan tetap si masu-masu kam gelah kam megegeh, bujur ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Bage pe rikut ras Ripe kerina ikut nge enda erceda ate ka. I ja i bas kelawesen tengah enda, sebabna i bas Ripe enda kita lap dua si erdalin e ka. E makana, kam pe man bandu kam, anak kami Nando, bicara kai pe kari bas kuta enda, kami lebe perbapan Desa Gunung Kelawas khususna lebe dusun sada enda Nando, bicara kai pe lit kari je kejadian, radu ras kita kerina dapsa dahin, baik pe duka maupun ntah pe la duka, radu ras kita kari je si kita dalinkenca kerina. Jadi, i bas sada tengah Tarigan mergana, selamat jalan. Toto kami kerina perbapan Desa Gunung Kelawas, khususna lebe bas dusun sada enda. Seh kam ku rumah Bapa di Surga. Aku pe labo gedang kal ngerana, cibarem bujur. Apai kam ndai si mandusa ndai? Aminna gia reh bagenda beratna perbebenna, enda erbanca kita megegeh nge. Kita kuat, ngasup. Pesanku dahndu, adina bas kerja-kerja si meriah ukur, beru Ginting e terkenal. Adi la pasek dilakina, botak nina. Ban kita jilaina beru Ginting e kuakap, empat jempol. Jadi man banta kerina beru Ginting, si lit denga pasangenta, banci me kuakap sikurangi sitik merepetta. Permekeng pusuhta kita memang mehuli nge, tapi rusur siban ateta, rusur siban la sidegiken perbulangenta. Jadi maka bage pe ningku, nak, kita enggo bali pangkatta, nak, janda si anu. 4 bulan denga, nak. Keleng kal nge memang ateta ngata perbulangenta e. Si mehuli nge siakap siban, tapi la ka teralo-alo perbulangenta e. E maka bagenda, nak, Mamak Nando. Sehat-sehat kam ras anakta e. Megegeh kam ngepkep anakta e. Segelah banci kari teratur kerina anakta e. Ngasup akap Dibata kita nak ngekep anakta e, kita jadi nande, kita jadi bapa. Maka reh si bagenda rupana man banta. Labo kita ngenca bage mama nando. E maka sinen kaos kemuhenta, maka banci kita megegeh nak. Labo kam ngenca erceda ate mama nando, kerina kita si reh e. Kade-kadenta e, erceda ate kerina. Ma idahndu nge lanai bo kundul deba kade-kadenta e. Perbahan aruna atena. Nah, e makana ertoto kam ku Dibata, maka tetap megegeh, sebab Dibata ngenca ngasup pepalem pusuhta. Kam ngenca beluh pepalem pusuhndu. Kai pe ning kami egi adi gundari mungkin la terikutkenndu nak. Tapi seh pagi masana bali arah remang erpagi-pagi, nese-nese sitik ia mama nando. Lampas kam terapul i bas kelawesen naras enda, tetap kam megegeh, pindo gegeh man Dibata, i ja ieteh kam teman seperjuangan kami i bas serayan Tuhan. Bagi kata kami si erbinai, tetap pindo gegeh man Dibata, Dibatalah si ngarak-ngarak kam segedang-gedang wari. Kami pe temanndu serayan tetap ertoto man bandu, gelah kam lampas terapul i bas rehna bas kejadian si bagenda rupana. Kami pe tuhu-tuhu kehilangan i bas kelawesen naras enda, janah man bandu kam naras, Pak Nando, selamat jalan nin kami naras, seh kam taneh ku Dibata Bapa i Surga. Nah, enda me kata i bas kami nari perpulungen Gunung Kelawas, mungkin sentabi alu mehamat man bandu kam STS i bas klasis nari, enda kehamaten ibereken kami man bandu. I jenda kami i bas gelar STS Klasis Medan Namorambe. I ja i bas peraturen si enggo itetapken i tengah-tengah klasista. I bas gelar serayan Tuhan, Pendeta, Pertua Diaken, Pertua Diaken Emeritus Nora Naras, bage pe ras anak i tengah-tengah jabu serayan. E maka i bas paksa enda kami mewakili, aku Diaken Nande Agus beru Sembiring, i bas runggun Gedung Johor nari sebagai bendahara STS Klasis, bage pe diaken enda, Diaken Sitepu mergana, pengurus STS Klasis. Jadi bagi enggo iaturken setiap lit acara duka, makana bagi informasi si isehken runggun tah pe perpulungen i bas grup BPMK BPMR, makana idat kami berita enda, e makana iaturken guna reh mewakili i bas kerina gelar serayan Tuhan seklasis Medan Namorambe, ngatakenca ikut ermorah ate i bas kelawesen sekalak naras i tengah-tengah jabu Diaken beru Ginting. Maka ningen kami man bandu sada jabu, tetaplah erpengendes man Tuhan, dingen tetaplah dahiken dahin si enggo iampeken nandangi kam diaken kami, bage pe ras anak-anak kerinana, tetap mendukung pelayanen nande i tengah-tengah jabu, aminna gia bapa ntah pe naras enggo leben nadingken kita kerina. Toto kami kam pedas terapul. Dibata si masu-masu ras si mereken gegeh. Janah i bas paksa enda pe kari isehken kami kerna adangen i bas STS Klasis Medan Namorambe, si kin i bas paksa genduari sangana denga itetapken jumlahna 2 juta rupiah. Enda ulanenndu kerna beliganna, tapi enda me tanda kiniersadanta selaku keluarga serayan Tuhan, ikut nggejapken kerinana i bas kai si igejapkenndu erceda ate. E makana ula kam berlarut i bas kegogon, tapi enda kerina peraten Dibata. Tuhan labo mereken rancangen si la mehuli, tapi tetap nge berekenNa rancangen si mehuli nandangi kam kerina, keluarga besar Tarigan mergana, terkhusus nandangi kam diaken kami beru Ginting. Sehat ras mejuah-juah, tetap semangat i bas pelayanen, sebab kita enggo erjanji ras Tuhan, kai pe si jadi, kita tetap ngataken bujur ras tetap paguh i bas kiniteken. Jadi bagenda me kata si banci isehken kami, i ja lebih kurangna kami nehken kata nandangi kam kerina keluarga bage pe ras kita si pulung i bas ingan enda. Kami mindo maap, bujur ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu kata enda man banta kerina. Bujur. Dukacita atas kelawesen abang Bapak Nando enda. Man kam kakak Mamak Nando, sehat kam tadingken abang enda. Man anak-anak kami, Nando ras Tina Kesia, adi Kesia tutus atendu sekolah, nakku. Bicara enggo pe lawes bapa e, ula kam usur erdele-ndele. Kam kerina Tarigan mergana, semoga tabah ras megegeh kerina ipenadingken abang Bapak Nando enda. Aku pe labo beluh ngerana, cibarem, bujur. Ngatakenca man kam keluarga kerina, ikut nge erceda ate. Perlebe man senina kami Luther, selamat jalan senina, seh kam ku Dibata. Bage pe man kam kerina keluarga, mbera-mbera kam pedas terapul. Bas ciger wari enda, enda nca si banci biken kami kata, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Dukacita man kam kerina sukut Tarigan mergana, i bas kelawesen orang tua kekelengenta ku taneh Dibata Bapa. Jadi pertama-tama lebe kataken kami man bandu mami, sehat kam i bas penadingken mama enda. Ergegehna kam untuk mendidik adek-adek kami ras teman kami Nando. Jadi, i ja akapndu kari untuk ngataken kata ajar man teman kami Nando, turikenndu man kami, mami. Gelah kami kari ngajarkensa teman kami enda, i ja akapndu si la pas nandangi ia. Jadi, man bandu pe teman kami Nando, turut berdukacita teman. Jadi, kam pe harus semakin dewasa dalam berpikir. Didikndu adekta enda gelah sukses kari ke depanna. Ban kari mamena bangga bas taneh Dibata Bapa nari. Ula pegelgel sipatndu si sebelumna e. Semoga kam pe untuk ke depanna ersuksesna i bas kelawesen mama enda. Jadi kami enda nca temanndu sejawat, ula nenndu keteremen kami reh, tapi endalah kami si reh e itatapndu. Jadi aku pe terjeng bage nca ngerana, cibarem, bujur. I ja erkiteken kam sada keluarga kerina masuk anggota, la lit si tading-tading. E maka seluruh pengurus, pengawas, komisaris, teman sejawat nakku, erbinai nggo reh ia. Kerna ikut erceda ate i bas kelawesen Tarigan mergana enda. Janah toto kami kerina, pedas kam terapul, sehat-sehat kam kerina tadingken Tarigan mergana enda. Kerna i jenda kubacaken lebe sitik kal data Martin Luther enda. Nama Martin Luther Tarigan, nomor buku anggota 2103. Tempat tanggal lahir Namo Pinang, 26 Mei 1972. Alamat Gunung Kelawas. Daftar, tanggal daftar menjadi CU Karya Bersama Deli Tua, 17 bulan 2 2007, jadi enggo termasuk ia 18 tahun me. Oke. Iya. E maka sahamna 6.770.000. Ahli waris, kam permen kami beru Ginting, tedeh Agnes Ginting. Jadi usiana 53 tahun, komisarisna aku. Jadi sebagai biasana rusur si nidalanken kita bas CU-ta, maka Martin Luther enda kari ialokenna STM Duta. Buena 5 juta. E maka sosial kantor nari 500.000. Jadi totalna 5.500.000. E maka erkiteken kam kerina anggota, sebagai istri suami meninggal, e pe dat sosial 150.000. Anak, ayah meninggal, Fernando, Justina, Kesia, kerina kam dat sosial. Jadi jenda ngulit kari kerina, e maka sebagai si banci siapkenndu, enggo kari kam tenang-tenang, lit kari bas enda syarat-syaratna. E makana harapen kami kari, pedas urusindu, kai si tertulis kari jenda, sikapkenndu. Jadi bagem kuakap sitik kata enda peseh man bandu keluarga, janah man bandu kam Tarigan mergana. Selamat jalan man bandu Martin Luther. Enggo urak anggota CU Karya Bersama i bas kam ngunehken padan ras Tuhan. Seh kam ku rumah Bapa i Surga. Janah sehat-sehat kerina tadingkenndu, permain ndeharandu, anak-anakndu, kerina keluarga si nitadingkenndu. Bujur ras mejuah-juah banta kerina. Bujur. Sitik nari i bas CU Karya Bersama, i ja i bas kepengurusen, pengurus, pengawas, komisaris, bage pe pegawai, lit si bentuk STM i bas kantorta. Jadi kebetulan aku sebagai pengurusna, jenda kuucapken lebe turut berduka cita man bandu keluarga besar Tarigan mergana, terkhusus man anak kami si Justin, i ja ia erdahin sebagai pegawai i bas kantor CU Karya Bersama. Jadi, enda i ja i bas STM-ta enggo menda ndekah ibentuk. Jadi, i bas STM-ta enggo ipepulung kami ndai, lit kari buena 2.200.000, janah lit ka ndai teman-temanndu sebagai pegawai nitip i bas teken les, si enda la kueteh ndai jumlahna, enda la kubelasken jumlahna, jadi kari iserahken kami man bandu anak kami si Justin. Enda kami pe i bas keluarga besar CU Karya Bersama la lupa ertoto man bandu keluarga besar Tarigan mergana, terkhusus man bandu anak kami Justin, ya tabah kam, pegegehindu ertoto nandangi Tuhan, serahken kerina nandangi Dibata, gelahna kam pe banci lampas terapul, ya maler-maler sitik ia, jadi kam pe banci pagi terapul, janah ikhlas kam kerna kelawesen orang tuanta. Jadi sekali nari ningen kami man bandu, senina kami si enggo nehken padan i bas wari si sendah, selamat jalan ningen kami man bandu. Ya, kami pe si nitadingkenndu, terkhusus keluarga, sehat-sehat itadingkenndu. Jadi, terjeng bagem aku ngerana i bas kepengurusen STM kami i bas CU Karya Bersama, bujur. Ya, jadi lanjutken Bapak Kades. Bujur, tetap sikataken bujur man Tuhan. Aminna pe iluh i bas mata, tetap ibere Dibata denga man banta kesehaten, kejuah-juahen, lako ngadep-ngadep i bas kelawesen turang permen kami Tarigan mergana enda. Jadi kami erbelas kerina kami anggota CU Reformasi Rampah, rikut kerina pengurus ngataken man bandu kam keluarga besar Tarigan, ikut kami erceda ate i bas kelawesen bapa kekelengenta enda. Janah ertoto kami man bandu kam keluarga si tadingken, lampas kam terapul, Tuhan si mereken gegeh man bandu kerinana. Janah man bapa pe si enggo lawes nadingken kita, sikap ingan si mehulina ipesikap Dibata sikerajangenna. Jadi, i jenda bapa kekelengenta enda masuk i bas CU-nta, jadi ibacaken kami i jenda gelar anggota CU Martin Luther Tarigan, nomor badan anggota 588, tempat tanggal lahir Namo Pinang tanggal 26 bulan 5 tahun 1972. Masuk CU Reformasi Rampah tanggal 11 Juli tahun 2021. Tanggal meninggal tanggal 6 bulan 3 tahun 2025. Jumlah simpanen si lit seh bulan 2 ndai lit buena 3.620.000. Jadi, erkite-kiteken bapa enda masuk i bas CU Perkeleng. Jadi iklaim Perkeleng, simpanenna lit buena 3.620.000. Janah sosial lit ibereken buena 8 juta. Jadi, ialoken kam keluarga Tarigan kari lit buena enggo ikurangi kari administrasi, lit buena kari 14.990.000. Uga kari maka alokenndu enda, ntah pagi kudun enda kari enggo salang sayu ukurndu, reh kam kari keluarga ku kantor desa, pindaundu kari surat keterangan kematian. Ai saja pindau kami fotokopi KTP ras kartu keluarga. Minter kari proses kami. Janah enda kari banci alokenndu kam kerina keluarga Tarigan mergana. Janah i bas sosialta pe i bas CU Reformasi Rampah, sekali endesken kami, erkite-kiteken kam kerina masuk, sekali ibereken kami lit buena kerna sosialta 1.500.000, enda sekali endesken kami. Bage-bage denga banci ibahan kami man bandu kam keluarga Tarigan i bas CU Reformasi Rampah nari, lebih kurangna mindo maap kami. Bujur man banta kerina. Ken kekelengenta si ngadap man Tuhan i bas wari si sendah, anggota BPJS Tenaga Kerja. Sada ning kami man kam, diaken kami rikut ras anak-anak tetap kam megegeh. I bas kelawesen orang tuanta enda enggo ipersiapkenna. E maka i bas BPJS Tenaga Kerja kam persiapken makana pertama lebe KTP, KK, kartu BPJS, e maka surat kematian dari Capil. E maka surat keterangan ahli waris dari kepala desa yang ditandatangani camat. E maka selanjutnya surat kuasa. Man apai kam ahli waris, mungkin diaken ya. Anak-anak kerina nandatangani mereken kuasa man bandu. Piga-piga waktu ke depan enda kari adi enggo salang sai ukurndu, ipesikapndu surat-surat si ipindo kami enda, gelah banci radu ras kita ku kantor BPJS. Pengalon kekelengenta enda lit buena 42 juta. Erkiteken dana si isiapken BPJS guna kematian buena 42 juta. Jadi guna si man banta kerina kita si pulung. Ceda tuhu ateta i bas kelawesen Tarigan mergana, tapi malem ka nge ateta. Enggo pe ia lawes ipersiapkenna guna diakenta ras anak-anak, biaya i bas kelawesenna. Jadi, kam diaken kami anak-anak kerinana. Adi ibegiken kami ndai, tuhu-tuhu Tarigan mergana enda cukup mediate. CU iikutina, BPJS iikutina. Jadi, i bas kelawesenna e kerina rahasia Dibata diaken tetap kam megegeh. Man kam mungkin, anak kekelengen kami, adi i ja pagi la angkandu ngurus surat enda, hubungindu saja kami. Banci kari isampati kami, mungkin ke Capil kari la teraturkenndu, erkiteken ku Pakam, hubungindu kari kami, tetap kami dampingi, seh kam ku kantor BPJS guna pencairenna kerinana. Enda kari labo banci melalui kami, kam ahli waris siapkenndu kartu tabungen di BRI. Harus di BRI. Adina diaken kin kari ahli warisna, bukandu tabungen BRI. Erkiteken pemerintah langsung mentransfer ku rekeningndu, la banci melalui kami. Jadi enda me kata i bas kami nari, Tuhan si masu-masu. Endeskenlah kerina perbebenndu man Tuhan, segelah kam pedas terapul. Bujur. Jadi kam si hamati kami, kerina sukut Tarigan mergana. Jenda pajak cinder kami kerina, anak kutandu, temanndu meriah. CU kai ndai kerina enggo erbelas. Enda ngatakenca kami pe kerina ikut erceda ate i bas kelawesen Silih Tarigan mergana. Ningen kami i bas si enda kerina, erpengendes kam man Dibata. Sebab man Dibata nge kita mindo apul si tuhu-tuhu. Jadi enda me ningen kami man bandu kam kerina, sukut Tarigan mergana, terlebih-lebih kam turang kami beru Ginting, bibi kami beru Ginting ras bebere kami si telu. Kerina perbeben si bagenda rupana, endeskenndu man Dibata, gelah kai tangkel-tangkelndu si la pas kerna kelawesen abang Tarigan mergana enda, banci kam terapul sada persada. Bage pe man bandu kam, silih kami Tarigan mergana, ertoto kami kerina, anak kutandu, bage pe pemerintahan Desa Gunung Kelawas, seh kam ku taneh Dibata. Sehat-sehat kerina keluarga, bebere kami, bibi kami, turang kami si nitadingkenndu. Enda me toto kami kerina anak kutandu, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Jadi man bandu kam si mandu, anak beru si ngaturken acara enda, kami enggo erbelas i bas tegun anak kuta ras teman meriah kerina. Bujur. Bage pe bujur ikataken kami man bandu pengurus CU Karya Bersama ras pe pengurus CU Reformasi Rampah nari, ras pe bage ning kami bujur ikataken kami man bandu ST Klasis Medan Namo Rambe nari, bage pe i bas BPJS Ketenagakerjaan. Enggo berekenndu kata pergegeh man kami i bas wari si sendah, i bas kami ngaloken musibah si la bagi ngena ateta. Memang tuhu, rencana i bas wari si sendah, em kap i bas perjabun anak kekelengen kami si Pernando enda. Tapi i bas paksa hari Kamis si lewat, i jem bapa kekelengen kami drop, ras ia enggo nehken padan jam 6 keraben i Rumah Sakit Sembiring. E makana ula morah atendu, enda kerina Tuhan ndai si ngaturkenca nindu. E makana ning kami, bujur ikataken kami, si enggo berekenndu pergegeh, bage pe ras Batu Mbelin nari lupa nde kami. Bage pe i bas perbapan Gunung Kelawas nari, teman meriah anak kami si Fernando. Bujur ikataken kami man bandu kerina, sebab enggo berekenndu pergegeh, kata apul-apul si rehna i bas Tuhan nari. Tuhan si masu-masu kerina katandu, gelahna banci pe kami lampas terapul sukut Tarigan mergana, alu bage kami pe tetap ngasep erpengendes man Tuhan alu gia erceda ate. Ning kami sekali nari man bandu kerina anak kuta, ras pe kerina teman meriah anggota CU Karya Bersama ras pe CU Rampah, bage pe BPJS Ketenagakerjaan, man kita kari lebe kerina maka kita mulih, uga gia situasita i bas wari si sendah, ula me tama-tama ukurndu, tapi tama kejuah-juahenlah man banta kerina, sebab enda pe labo peratenta si jadi, tapi enda pe peraten Dibata nge. E maka mulih kam kari ku inganndu masing-masing, bahanlah enda tanda keriahen kejuah-juahen man banta kerina. Jadi, kata enda kata tambahen man bandu sembuyak kami, lit denga kam si nambahisa. Bujur. Ya, banta lit gelah minter maju terus ku belakang. Man banta anak beru. Anak beru. Minter sisikapken permurih ras aqua. Enda cinder kami erban acara si perlebe iban kami lebe. Ganti silih kami, Bapa Nando, bebere kami. Ula bandu kami kebenen silih. Adi ertenah kami pagi, kam ganti bapa, ya bebere kami. Enda ititipken kami, uis enda, tandana kam ganti silih kami. Arak-arakndu kerina bebere kami si beru, jagandu ia, biayaindu ia, bicara dung kari erjabu, reh kam naruhkenca ku rumah kami. Em, bebere kami. Siam ma ulos si palas tontion anak beru. Sehat-sehatna siam haganupan anak beru nami. Dia dong rotona nami mintor sehatna siam. Sehatna siam ganup das ku bebere nami si dalahi si daboru. Ya, si salam. I jenda eda. Ngai beka nami eda. Ulos sapu iluna siam. I bagas penading ni si Luter on. Pangido aku ham eda. Sehat ma ham ndai eda. Itadingken bebere nami on. Panjang umur ma ham eda. Ase bo ia dong penggurun ni bebere nami on eda. Sehat ma ham terus eda, ai ma tako ham. Seneho mado. Ku si Pendi dohot si Sutra. Si Pendi dona tading i jon, anakku, beberekku. Si seh ma hanima dapa daborukku. Hu eda nami on. Ase ulang ma pusuh tuhur nami homani, ase boi homa ro sehatna. Mamak nima eda nami on hajon hu jolo nari, ase panjang umurna. Alani enggo si Sutra dao bana, si Pendi do dohot boru nami i jona tading. Sonai homani, hu si Mando. Nando. Memang i bagas sadari on, Bapa. Nando. Pusuh do tumbang uhur, Bapa. Tapi bagas panorang on, abe pusuh ni uhur do ro i bagas penadingkon ni si Luter on. Ai ma songon si Luter on ganup parna bagas keluarga Tarigan mergana on. Unang adong menaro songon on i tonga jabu ni nasiam edakku. Sehat ma nasiam ganup itadingkon ni baba si Nando on edakku. Sonai ge unang, ngai bere ngai edoskon ulos inang sapu ilu. Ulang tangis bah inang. Anggo meretor ham inang buka buku doding borukku. Asa terapul pikiranmu inang. Anggo pul ni manusia dorang terboko depe sonari borukku. Tapi anggo marondos ko hu Tuhan inang. Ganup do terapul pikiran anggo marahi ta mengadu-adu hu Tuhanta Jesus. Ai mata ko ni mana hatakon atas tebal. Turang, Mama Nando, sabar kam ya. Adi ku pesta kami, silih Bapak Nando e la pernah absen. Ula pagi kebenen kami, Nando. Gia perlebe silih kami enda. Robah kam, Nando. Ikut jejak bapakndu e. Merga kal kami akapna kalimbubuna. Robah kam, gelah sehat mamakndu e, sehat itingndu ah. Adi kami, uga nge nin kami, merga nge iakap kami nin kena kerina anak beru kami. negara enda pe. Kila kami arah Gunung Kelawas enda. Asal lit kerja-kerja enggo idah ia. Erbereng ia ku Setunggalin. Ula kebenen kami bani, Nando. Agi silih kami, ndo gia kam. Ingat nelepon bibi enda, merga bani. Bapak Felix ras Bapak Johnson. Ingat, ertoto man Dibata. Aku kuidah kenca bibi enda. Sehat ia nina, enggo meriah ukurku. Gia harusna erpesta nge kita gundari, tapi Aturna meriah kita erpesta, kepeken jadi ilu. Sabar kam kerina Tarigan mergana, agi bibi kami. Gia ilu bas mata bagenda, meriah nge ukur kami, nin kami sada kam kerina Tarigan mergana. Bujur kataken kami. Ya, sehat-sehat kam, Bi, ya. Ya, silih. Jadi, silih enda, walaupun agak pendiam dia, banyak hal yang perlu ditiru dari dia. Tadi kami dengarkan dari STM, dia aktif di koperasi, dia aktif di STM, banyak. Jadi, Nando, kami dengar kamu kurang mengikuti Bapak. Jadi, inilah mungkin jalan supaya kamu berubah, Nak. Supaya kami sukacita mendengar kamu nantinya berumah tangga lah, berumah tangga, apa, pemberkatan adat duka pagi. Biar senang kami datang mendatanginya. Robah kam, nakku, ya. Cakap bas aku, tambahi seninangku. Perpulungen si ikelengi kami, kam Tarigan margana, i jenda kami tedis kalimbubundu, Munte mergana, ngataken ikut erceda ate i bas kelawesen silih kami Bapa Nando. Turang nande Nando. Tuhu nge ieteh kami uga beratna perbeben i bas pusuhndu i bas paksa enda, turang. I bas penadingken silih kami enda si labo ertenah. I bas si ena, turangku, toto ngenca banci ipesehken kami man bandu gelahna kam lampas terapul. Megegeh kam, turangku, sebab kai si terjadi enda labo sura-surata, tapi pereten Dibata ka enda, turang. Erkiteken enda, turang, ula kam lolah i bas ceda ate, tetaplah kam erpengendes man Dibata, sebab i bas Dibata labo lit si metahat. Enda me kataku man bandu, turang. Bage pe man kam, bebere kami teluna, ersada arihndu, bebere kami, i bas penadingken silih kami bapandu. Kelengindulah nandendu, turangku e. Ula ipediatndu ia i bas lola. Pernenendu ia i bas lola enda ribur ia. Sebab silih enda, sedekah enda temanna nggeluh, temanna ari-ari. E maka mindo kami man bandu kerina bebere kami, pernenendulah kari turang kami enda i bas ia lola. Terutama man bebere kami, man bandu kam Nando. Bebere kami Nando, sedekah enda ieteh kami uga karena pengelakuenndu i bas perlawes bapakndu enda, bebere kami, elah dalanndu robah. Ulanai kari i bas perlawes bapakndu, lit denga ibegi kami dahinndu si la payo. Bage pe man kam bebere kami Nando, i bas wari si sendah turena min kita lit i bas meriah ukur, i bas kam ngaloken pasu-pasu perjabun. Tapi kai si terjadi enda kerina perten Dibata, bebere kami. I bas si enda ula aru atendu, enda kerina rencana Dibata. I bas kai rencana-rencana si ibahanndu, kai sura-surandu, enda banci pepagi si pepayo. Enda me kataku man bandu bebere kami Nando. Silih kami si la megogo. Tuhu morah kal ate kami i jenda silih. I ja ipenanahkenndu man kami tenah si la erpudun. Megogo kal ate kami i jenda silih. Sebab kam i bas wari Minggu si lewat jumpa kita i bas Deli Tua. Ertenah denga kam, ertenah kena reh kami ku rumahndu guna erdahin kerna perjabun bebere kami. Tapi bas si enda silih isalihkenndu kap tenahndu enda silih, ibanndu kap tenahndu si ntah si la erpudun. I bas si enda silih, ikataken kami selamat jalan kam ku rumah Bapa i Surga. Sehat-sehat kami tadingkenndu. Bage pe kerna bebere kami ras turang kami, kerina si tadingkenndu. Em si banci ipesehken kami arah kami kalimbubundu. Kataku enda kata tambahen.